Petik udang di pohon mangga, cabut cabe, gedor pintu, banting talenan, banting udang. Cuci dulu biar bersih sayang. Pijit-pijit. Oke, kita mulai langsung ya. Action. Petik udang di pohon mangga, cabut cabe, gedor pintu, banting talenan, banting udang. Cuci dulu biar bersih sayang. Pijit-pijit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam saudara, salam mengudara, salam Indonesia Raya, salam Indonesia Jaya, salam Bhinneka Tunggal Ika. Hey. Hai Gayung, hari ini kita, nah gua mau ngasih tahu tutorial cara ngedubbing masak barbar kayak bagaimana dan alat-alat apa yang gua perluin. Ayo ikutin gua. Nah, ini alat-alatnya, tutorial masak barbar. Kayak gimana cara bikinnya? Nah, kita lihat ntar ya. Apalagi ya? Nah, garam perlu gak garam? Nggak usah kayaknya. Ini aja. Jadi biar lo, gua kasih tahu juga, mungkin ada yang sedikit penasaran. Sombong amat kali gitu. Gimana sih caranya bikin dubbing tutorial masak barbar? Kita lihat. Langsung kita ke TKP, tempat kejadian ketangkepnya penjahat. Oke. Nah, di sini ada satu buah kardus. Kita taruh. Di sini ada satu buah gelas muk plastik. Kita taruh. Di sini ada sebuah plastik. Kita taruh. Ada panci, ya. Ada sodet, ada sendok, ada apa ini namanya? Rantang apa ya? Hey, gila juga ya. Nah, ini masih pagi. Gue takut tetangga ada orang gila dari mana sih tuh? Orang pada berantem apa? Ada siapa yang berantem itu ya? Bodo amat dah ya. Yang penting udah pagi, ngapain sih pagi-pagi masih tidur aja. Padahal gue belum tidur. Apa yang diobrolin sih? Mana gue tahu. Oke, kita langsung ke pembuatan. Oke, kita mulai langsung ya. Action. Petik udang di pohon mangga, cabut cabe, gedor pintu, banting talenan, banting udang. Cuci dulu biar bersih sayang. Pijit-pijit. Banting cabe, cacak-cacak, tancep, gepak jahe, lempar kompor. Satu kompor lagi. Patahin kayu, masukin kompor, nyalain kompor, lempar kuali, masukin air galon, selesai, tendang, lempar penyaringan bolong, udang, tutup panci, puter kuali, aurin minyak, botolnya tendang, tambah bumbu campur, tambah garam buatan nenek. Aur-aur, puter-puter, oseng-oseng. Buset, blek. Lanjut. Taruh tatakan. Set kayak tai orok jadinya ya. Buang. Udang udah matang, lempar rantang. Capek gue masak beginian asli. Makan tuh. Buset, gila sampai begitu. Ribut mulu. Lanjut. Pas kayak gimana nih? Kayaknya pas. Lihat aja ntar lah. Petik udang di pohon mangga, cabut cabe, gedor pintu, banting talenan, banting udang. Cuci dulu biar bersih sayang. Pijit-pijit, banting cabe, cacak-cacak, tancap, geprek jahe, lempar kompor, satu kompor lagi, patahin kayu, masukin kompor, nyalain kompor, lempar kuali, masukin air galon, selesai, tendang, lempar penyaringan bolong, udang, tutup panci. Putar kuali, aurin minyak, botolnya tendang, masukin bumbu campur, tambah garam buatan nenek, aur-aur, oseng-oseng, puter-puter, taruh tatakan, set kayak tai orok jadinya. Hey, buang, udang udah matang, lempar rantang, capek gue masak begini asli, makan tuh. Nah, video ke-1, video kedua, kita buat lagi ciki ngendut. Oke, kita kembali ke video selanjutnya. Sekarang kita perlu bantuan alat perkakas lagi, yaitu tutup garam. Tutup garam. Apa ya tutup garam? Oke, langsung kita mulai. Ciki ngendot. Iya. Tutorial memasak ikan emas dengan benar. Cabai bawang banting. Tumbuk bumbunya pakai doser. Kerok sisik emasnya pakai beko. Banting sepedanya kagak penting. Comot ikan emasnya, lempar kompor. Sekarang kita butuh alat satu lagi, itu korek. Buat apa korek? Bodoh amat ah. Karena di sini ada suara kecasan korek. Kayak gimana? Langsung aja. 3, 2, 1, action. Tendang kayu. Lempar hancuran papan. Nyalain korek. Kagak nyala. Nyala. Masukin air, tutup saringan, masukin ikannya ke kuali. Tutup. Bu, buang. Kasih minyak goreng, botolnya tendang. Masukin bumbu ke kuali. Masako, maija, manani. Oseng-oseng. Nah, siap santap. Tutorial memasak ikan emas dengan benar. Cabai bawang banting. Tumbuk bumbunya make doser. Kerok sisik ikan emas make beko. Banting sepedanya kagak penting. Comot ikan emasnya, lempar kompor. Tendang kayu, banting ancuran papan, nyalain korek. Kagak nyala, nyala. Masukin air, tutup saringan, masukin ikan ke kuali, tutup, bubuk, buang. Kasih minyak goreng, botolnya tendang. Masukin bumbu ke kuali. Masako, maija, manani. Oseng-oseng. Nah, siap santap. Buset, geblek gak ya pagi-pagi kita. Konjeringan baik kalau begini gua kayak madun oseng jadinya ya. Bilangin sama mertua lu tuh, jangan suka ngaduin menantu, baik kerjanya menantu kaya langsung dipintain, suruh bikin rumah, suruh bikin apa. Menantu juga kagak kerja, kagak apa. Jangan menantu. Mana? Aduh. Aduh. Bujuk badan lu. Si Abah itu sampai pala-pala untuk si Dendi itu jelek banget sih. Enggak, itu lucu masih Heru lihat dah. Iya, palanya kayak cokocip. Begitu lagi. Ya, merosot dia. Ya, abu juga. Awas ada tunggak, awas ada tunggak. Sampai kayak kebodangeng mesti. Iya, periksa dulu takut ada tunggaknya. Ada beling, awas ada belingnya di situ. Tuh bye-bye dong. Wah, mantap. Si Aji jago banget merosotnya. Hehehe. Resep banget ya main ginian ya. Iya, resep banget Pak, enak banget ini. Selebgram mana ngerasain main kayak beginian. Hai guys, selamat malam. Cuman mau kasih tahu aja kalau HP ku tuh iPhone, terus iPhone 11. Kalau HP kalian apa? Pasti Xiaomi ya. Pantes tercium tidak mampu. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Baru iPhone 11, lo gua iPhone 100 malah tuh. Gua jadiin pagar. Tuh lo lihat, jarok rumah gua bagus kan? Lah baru iPhone 11 ya norak banget lo. Sini main ke rumah gua makan sayur oyong.